La maladie est un état, la santé en est qu'un autre, plus moche. Je veux dire, plus lâche et plus mesquin. Pas de malade qui n'ait grandi, pas de bien portant qui n'ait un jour trahi pour n'avoir jamais voulu être malade, comme tel médecin que j'ai subi. J'ai été malade toute ma vie et je ne demande qu'à continuer. Car les états de privation de la vie m'ont toujours renseigné beaucoup mieux que la pléthore de ma puissance, que les crédences petites bourgeois de la bonne santé suffit. Car mon être est beau, mais affreux. Il n'est beau que parce qu'il est affreux. Guérir une maladie est un crime. C'est écraser la tête d'amour beaucoup moins chiche que la vie. Le laid sonne, le beau se perd. Mais malade, on n'est pas doté d'opium, de cocaïne ou de morphine. Et il faut aimer l'affre des fièvres. La jaunisse et sa perfidie, beaucoup plus que toute euphorie. Alors, la fièvre chaude de ma tête, car je suis en état de fièvre depuis 50 ans que je suis en vie, me donnera mon opium cet être. Celui, tête chaude que je serai, opium de la tête aux pieds, car la cocaïne est à cause, l'héroïne un surhomme en mousse. Ça y est, et l'opium est cette cave, cette momification de son cave. Cette raclure de sperme en cave, cette désintégration d'un vieux trou, cette excrémation d'un vieux mot, cette excrémentation d'un môme, petit môme d'anus enfoui dont le nom est merde. Conscience des maladies et opium de père en fille, donc qui va de père en fils. Il faut qu'il te revienne la poudre quand tu auras bien souffert sans lui. C'est ainsi que je considère que c'est à moi, sans éternel malade, à guérir tous les malades, tous les médecins. N'est médecin par insuffisance de maladie. Et non à des médecins ignorants de mes états affreux de malade, à m'imposer leur insulinothérapie, santé d'un monde d'âge. Antonin. Thank you.